এই গাড়ি, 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 ফাইদি oro. Keliga nitaso? Tani? Ami Bangla bhasha pari na to. Tamni bagwi tui oro ki ki korba? Itani? Gore banai. Gore banai, ita jol. রান্না করবা? হ্যাঁ। এই জল দিয়ে রান্না করবা? হ্যাঁ। O Tripura hasteo jotoni se birman kosto khlai ma tongnai le chini Tiprasa bosongno wngkhana hwnwi kha khlaio. Norok display khoroksa chwrai eba kwkhwino lama kinari twi hamya khokse tongmani nugwino mankhana kaham khe. E chwraino abo hakhe lama kinari twi khokse tongmarok nugwi baksa luku bwkha bisingo uansuk tongkhana. Cherai jorabo haino lama kinari twi hamya bai thwngwirok tongkhana hwnwi. Phiyaba kubuio hwnkhe belaino kharwma sisa kha khamjaknai si. Abo wngkha, e chwrai hai khe kwkhwi thikno lama kinari twi hamyano twk bai khokjai tongo. Tangwi hinba a twi hamya nogo twlangwi mai mui songna bagwi si. Au, chini dara Baitul tei Mwnai Sundor kubuni khnakha, e kwkhwi lama kinari twi hamyano twk bai khokjai tongmani reason wngkha nogo twi kaham nwngjanai kwrwini bagwi o lamani twi hamyano khokjai tongjakha. So norok hwnkhe o mangpilino kisa nai naidi, kubui mangpili naiwi norok tamo uansuk kaham khe buji naidi. এই গাড়ি, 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 ফাইদি oro. Keliga nitaso? Tani? Ami Bangla bhasha pari na to. Tamni bagwi tui oro ki ki korba? Itani? Gore banai. Gore banai, ita jol. রান্না করবা? হ্যাঁ। এই জল দিয়ে রান্না করবা? হ্যাঁ। মা বাবারে নিয়ে দিবা? হ্যাঁ। আর জল নাই তোমরা এদিকে? হ্যাঁ? নাই। জল নাই? হ্যাঁ। বাবা, গাড়ি দিয়ে জল আয়নি? আইবো। কোন সময়? 10টা 11টার সময়। ডেলি আয়নি? না। 2 দিন, 3 দিন। হ্যাঁ? 2 দিন, 3 দিন হয় আইবো। মানে একদিন আইলে 3 দিন আয় না? হ্যাঁ। Norok joto hwnkhe kaham khe nugwino mankhana o kwkhwi lama kinari twi hamya khoksai tongphuru khoroksa takhuk bini gana thangwi kok swngkha, o twi hamyano tangwi khoksai tong. Twi kaham nwngjanai norokni yango kwrwi da, tei twirok phaiya da? Abo hakhe kok swngjak phuru e kwkhwi sakha, chini yango twi salsa phaikhe saltham jora twirok phaiya tongo. Tei nogo mai mui songna bagwi twi kaham kwrwi wngmani jora phuru khe chwng o twi hamya baino mai mui songwi ma chao. Abo hakhe e kwkhwi belaino bini khani kok kharwma sisa khe sawi khna rwkha. Bini amswk kokno khwnai tei mokol bai nugwi chwngle belaino khairokjakha tei uanakha, amswk twi hamya rumo sitra abo khe twi bai bahai khe mai mui song chalaijana. O jaga tongnai salbrum je lukurok o thai eba video wngkha Mungia kamini footage. Chwng teisa sairwnai o mangpili je tisajakmani wngkha Mungia kamini footage. Chini Tiprasa amswk kosto birman kwlaijak nugwi abo jotoni ukologo majra sabono bernai comment khe salaidi lukurok. Agi election vote gana phuru khe chwng nugwi mano baksa neta petua kami besero berai lukuno vote sanai kok kotor sama nugo, chwngno vote riwi kwplai kha khe norokni kamio lama kaham rinai, twi kaham rinai, nokbo kaham swnamwi rwjanai. Atwi khe kwbangma kok kaham sawi kwlangmani nugo. Sudu amswk simiya vote mana bagwi gari kotor kotor bai twi bakmani sudu se nukha. Phiyaba jephru atwi borokno bisas khlai vote riwi kwplai khlai rohorma ulo khe a neta petua khe bono je vote rinai lukuno se siniya wngwi norokni document kwrwi mungsa norokno help khai man glak. Samung khaina bagwi rang sok paiya khu. Norokni manthai mana bagwi kamini chairman president bai kaham khe kok salaidi. Abo hakhe aro no aro goro pakugwi mwthangjakmang bisi bai hai khe ba 5 bosor complete khai jora lairi paijago. But samung khe mungsa bo chukya, mungsa bo khwlaijakya. Sudu je party bai gwdalwi tongnai simi chana chabaiya, nwngna nwngbaiya wng tongo. And 5 years hai khe ba 5 bosorni yagulo khe teisa election vote bo sokpainai. A vote mana phuru khe teisa a MLA neta hinjanai rokno direct teisa swi hakhe kami bisingo berai o dialogue dialogue sama khwna phinai, ano vote ridi, norokno twi kaham rinai, lama kaham rinai, nokbo kaham swnamwi rwjanai, atwi khe sawi gari bai twi kaham saltham salbrwi kisa bagwi phunukjaknai. But ulo jephru vote manwi kwplai wngma ulo khe same to same nwng khe o jaga no jaga kwlwgwi tongnai, buini neta petua MLA hinkhai borok kotor wngwi gari kaisa chosma kosom thubui nini gana twino sip jaga lai phunuknai. Abo wngkha tabukni jora je wngwi tongmani nugwi tongmani chwng abono sakha. Tei o jagao joto neta MLA ni kokno chwng hamya chaya hwnwi saya. O jaga sudu je neta petua lukuno thokai vote nanai, amo hai borokni kok se sajago. So chini dara baitol tei mwnaisong o video nai kaham hai buji mankhe share khaidi, joto Tiprasano kaham hamya nugwi situng semantung chini Tiprasa bwswk birman kosto kwlai ma tong. Tei nini mokol bwskango politics eba rajniti o yapri rijakrokni bisingo tabuk jora nwng bo MLA eba minister o bwkha bai hamjak bini mung comment khe sadi. Tei bo MLA minister chwng Tiprasa lukuno thokaiwi vote nawi tong, amo bahaino comment khe sana ta pokdi. Hinkhe tambai video amswk jorano malphini chwng norbai next video jaga joto kaham tongdi, hambai.